Persatuan Pekerja wan Pelajar Indonesia Timur Banjarmasin melakukan pertemuan dengan Wakil Wali Kota Banjarmasin didampingi Kepala Dinas Koperasi Usaha Mikro wan Tenaga Kerja Banjarmasin wan Kepala Kesbangpol Banjarmasin di Cafe Space Ground, Jalan Pramuka, Banjarmasin Timur, terkait dengan upah minimum kota nang diterima mereka kada sesuai regulasi. Persatuan Pekerja wan Pelajar Indonesia Timur Banjarmasin melakukan pertemuan dengan Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur, didampingi Kepala Dinas Koperasi Usaha Mikro wan Tenaga Kerja Banjarmasin wan Kepala Kesbangpol Banjarmasin di Cafe Space Ground, Jalan Pramuka, Banjarmasin Timur, tengah hari Rabu 23 April 2024. Pertemuan ini membahas pengaduan bubuhan Persatuan Pekerja wan Pelajar Indonesia Timur nang begawi di sejumlah perusahaan di Banjarmasin terkait dengan upah minimum kota nang diterima mereka kada sesuai regulasi. Ketua P3IT Banjarmasin Didi Supriyadi, wayah ditakuni Prima TV, memadahkan masih ada penerapan regulasi UMK nang dianggap kada sesuai di lapangan, terutama pada pekerja luar daerah, sehingga menyebabkan adanya dugaan diskriminasi dari oknum perusahaan. Tindakan ini tentunya sangat dikhawatirkan karena akan berdampak terjadinya bibit pemecah belah wan pertikaian. Didi Supriyadi berharap melalui pertemuan ini akan bisa mengantisipasi permasalahan tersebut dengan melakukan pengawasan lebih maksimal terhadap pemberlakuan regulasi di lapangan agar berjalan adil tanpa memihak pada ratusan pekerja nang tergabung dalam P3IT Banjarmasin ini. Kami tentunya menyampaikan secara substansi, ya, kami menyampaikan terkait dengan persoalan tadi. Kami Persatuan Pekerja dan Pelajar Indonesia Timur dan mayoritas anggota kami dari pekerja semua. Tentunya kami menyampaikan hal-hal yang berkaitan secara fundamental terkait dengan problem yang dihadapi oleh pekerja pada saat ini. Yang apa namanya, terkait dengan regulasi yang tidak dijalankan secara optimal, tidak dijalankan secara, apa namanya, secara betul oleh, apa namanya, oleh pihak-pihak perusahaan yang ada di Kota Banjarmasin tentunya. Dalam hal ini makanya kami menyampaikan keluh kesah kami terkait dengan tidak relevansinya regulasi dengan pelaksanaan yang ada di lapangan. Nah, oleh sebab itu kami sampaikan itu yang satu. Yang kedua, terkait dengan poin-poin terkait dengan, berkaitan dengan konflik horizontal yang rentan dihadapi oleh masyarakat pendatang seperti kami, masyarakat perantau seperti kami. Nah, kita sampaikan bagaimana regulasi dari pihak pemerintah kota terkait atau, apa namanya, pencegahan lah, agar jangan sampai terjadinya konflik horizontal yang seperti terjadi di Sampit, di Ambon, dan di daerah-daerah lain di Indonesia. Jangan sampai terjadi di Kota Banua ini yang sama-sama kita cintai, seperti itu harapan kami. Dan apa salahnya kita mendeteksi lebih dini atau mencegah lebih dini terkait dengan, apa namanya, bibit-bibit konflik horizontal, karena kami datang dari perbedaan. Kepala Dinas Koperasi Usaha Mikro wan Tenaga Kerja Banjarmasin Isa Ansari menyatakan akan memaksimalkan pengawasan terhadap penerapan regulasi di lapangan, khususnya pengawasan pada bubuhan pekerja nang ada di Banjarmasin, kada terkecuali pekerja dari luar daerah. Menurut Isa Ansari, berbagai pengaduan yang disampaikan pengurus P3IT akan disesegeranya ditindaklanjuti, khususnya hak pekerja, yaitu jam kerja hingga upah nang diterima mereka nang dinilai kada sesuai regulasi nang telah ditentukan pemerintah. Pada hari ini kita mengadakan dialog dengan kawan-kawan dari Forum Pelajar, Mahasiswa, dan Pekerja dari Indonesia Timur. Dari diskusi ini ada beberapa hal yang disampaikan. Pertama, berkenaan dengan regulasi hak pekerja. Dan ini memang tidak menyangkut pekerja di Indonesia Timur saja, namun seluruh pekerja yang ada di Indonesia. Memang banyak masih beberapa peraturan yang perlu disempurnakan lagi. Mereka sudah menyampaikan beberapa catatan-catatan, sehingga ini akan kami pelajari dan kami diskusikan lagi hal-hal yang bagaimana antara hak pekerja dan hak pengusaha dalam melaksanakan undang-undang yang baru ini. Maksudnya kalau upahnya apa, Pak? Maksudnya nggak sesuai UMR atau apa mungkin, Pak? Ya, mereka berharap jangan sampai jauh dari UMR atau tidak sama dengan UMR. Kemudian jam kerja, fasilitas kerja, dan lain sebagainya. Ini akan segera ditindaklanjuti, Pak? Segera ditindaklanjuti. Ya, kami diskusikan lagi mungkin hal-hal lain lagi yang secara lebih detail yang merupakan hak pekerja, apa yang masih belum. Nah, misalnya kan ibu hamil kayak apa kerjanya, misalnya kan. Atau banyak hal-hal lagi. Padahal ini sebenarnya beberapa sudah masuk dalam regulasi yang ada, namun mungkin masih ada yang masih belum melihat kondisi yang ada di Kota Banjarmasin sendiri. Isa Ansari menyatakan akan memberikan sanksi tegas kepada perusahaan nang masih mempekerjakan karyawan kada sesuai dengan ketentuan nang berlaku.